Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Sharin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika masat 77 kawn, 81 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Laika masat 77, dai ni na kashu kasha ni rai nga ga ai hte maren, mungkan hpe kup kahpri ai htunglai gaw, anhte hpe manu shadan ai lam ni hte mai byin ai lam nnan ni jaw ya ai rai tim, maga mi hku nna gaw, anhte hpe sum machyi shangun nga ai, masat kau ai, masa lam, jahtum e ahtu hkra shangun ai, sasana magam gun ni hpe karum na hte shamai shatsai ya lu ai aten laman ni hpe gin shalat ra ai ngu nna ngai dum nngai. Makam masham nan jen da hkrum nna, Yesu bai hkungrawt ai shara, grai sung ai ga san ni hte shani shagu na myit tsang ai lam ni hpe jawm jahta chyai ai shara, anhte a mahkrum madup ni hta na grau lachyum rawng ai hpe ginhka lata la ai shara, sak hkrung lam hpe mung Madu a kabu gara shiga nhtoi hta hkawm sa lu ai. Marai hkum shagu hte wuhpung wuhpawng ting a matu mung, grau kaja tsawm htap lam a matu dawdan lu na matu rai nga ai. Dai ten hta sha, sasana magam gun ni hpe ahtu hkra shangun lu ai agung alau ni nkau mi a lam hpe sadi jaw mayu ai. Laika masat 78, sasana majan je wenyi sak hkrung lam a da hkat ai lam. Dai ni tinang hkum hpe ap nawng da sai jau mama brada ni hte sasana magam gun ni law law hta, shanhte a bungli ni hpe shanhte a prat a nau n ahkyak ai daw langai hku nna sha mu shangun ai. Shanhte kadai re ai ngu ai hpe n dum mat shangun ai lam de woi sa lu ai. Tinang a awng dawm ahkaw ahkang hte ban sa hkring la ai lam hpe n sharam ai sha myit sawn ai hpe mu lu ga ai. Dai hte maren sha, wenyi lam hta mung myit dik myit pyaw ai lam loi mi jaw ya ai, tara shaman ai hta lai nna, kaga masha ni hte kanawn mazum ai, mungkan hte mahtan ai lam n nga ai, sasana majan je myit katu ai lam n nga ai hpan rai mat ai. Mahtai gaw sasana magam gun law law hta shanhte akyu hpyi ai rai tim, tingkyang akyu shanang ai, tinang kadai re ai ngu ai hpe n dum n chye ai, sharawng shara n nga wa ai lam ni hpe mu lu ai. Ndai lam masum gaw shada da wan lawn ya hkat ma ai. Laika masat 79, kalang lang anhte a mu na tit hkrai htunglai ni hte kunghpan ai shang wang na masha ni nkau mi gaw, nawku hpung hkaw tsun ai shiga hpe n kam ai hte mara tam ai hku masat la ma ai. Jahtum e, sasana magam gun ni law law wa shanhte akyu hpyi tim, shanhte hpe bai ahkyak shatai ai. Shing n rai, Hkristan hkum ting masat hte kamsham lam hpe makoi magap ai, grit nun dum ai, kaji nun ai zawn, hkam sha ai hpe shalat la ma ai, shalaw ya ma ai. Dai gaw, grai matse ai shingwang hpe byin shangun ai, shanhte kadai rai nga ai hte, shanhte galaw ai lam ni a matu myit n dik n pyaw ma ai. Shanhte a sasana bungli hte n lu shabung shaprit nna, shanhte a ap nawng ai hpe gawng shakya ya ai. Shanhte a hkum hpe kaga masha ni hte shabung nna, kaga ni lu ai, shanhte mung lu ai ngu ai hpe myit jung mat ai hte, sasana bungli a kabu gara ai hpe nsa sa chyat shangun ma ai. Dai majaw, bungli galaw na matu shadut ai ngu ai hpe hkam sha wa ai. De a matu n-gun atsam kachyi sha dat nna, grai kadun ai aten hpe jaw ma ai. Laika masat 80, hpung magam gun ni mung, shanhte a kaning re ai katsi, wenyi masa lam, myit sumru ai lam ni hte rai tim, makam tara hte seng nna, tinang hte htuk ai hku myit sawn la ai hta, grau hkrit tsang ra ai de du mat wa lu ai. Dai gaw, shanhte a sak hkrung lam hpe gin shalat ya ai, sung htum ai kaw na dawdan ai lam hte seng nga ai. Ndai hkrit tsang matut mahkai ai tatut masa gaw, Karai Kasang n nga ai zawn galaw ai, matsan ai ngu n nga ai ngu nna dawdan ai, kaga masha ni n nga ai zawn bandung masat ai, kabu gara shiga hpe n hkap la ai ni n hkrung ai zawn, bungli galaw ai lam ni hta lawm nga ai. Makam masham hkan sa tara hte wenyi lam hta ngang kang ai hku kamsham ai hpe asan sha lu da sai ni pyi gaw, sasana magam hta tinang a asak hpe masha ni a matu ap nawng kau na malai, ja gumhpraw lu lawm lam, ahkaw ahkang hte masha e shagrau awlaw ai lam ni hta mai byin ai hku jum tek noi ai, ya sha sha byin ai hpe kajawng na zawn mu lu ga ai. Sasana magam a matu myit katu ai hpe kashun la n hkrum hkra shakut ga. Laika masat 81, htingkup ai hte wenyi lam hta lagawn lamawn ai hpe n ra ai. Mungkan hpe chyum hte nhtoi jaw ya na matu, sasana dynamism hpe ra kadawn dik ai aten hta, hpung masha law law gaw apostolic work kasa bungli ni hpe gun hpai na matu lit jaw hkrum na hte, shanhte a rau ai aten ni hpe la kau ya na lit ni hpe koi yen na lam tam ma ai. Ga shadawn, atsawm sha sharin hkam la nna, shaning loi mi ap nawng bungli galaw na sharawng ai tara hkaw sara ni hpe lu na grai yak wa ai. Jau ni hta mung, shanhte a rau ai ten hpe n hkra hkra atik anang myit shang sha ai lam nga ai. Ndai zawn byin ai gaw, masha ni tinang a ahkaw ahkang hpe ladu madu shalai makawp maga mayu ai majaw, sasana bungli hta shang galaw nna, myit dik myit pyaw, mayat maya ai ni tai na matu saw shaga ai Karai Kasang a tsawra ai hpe kabu gara let htan ai ngu nna myit la na malai. Sasana bungli gaw hkrit ra ai, gung zawn, mu mada sawn la ai majaw rai nga ai. Nkau mi bai rai jang, sasana bungli ni hpe tsep kawp n hkap la nna, hkum katsing si ai hte ntsin hkri madang hta nga mat ma ai.